Hi, wonderful family. Hi, lovers of Jane Gist TV. How you guys doing? Hope you guys are doing perfectly okay. As you can see, I am doing perfectly okay. God Almighty bless you for your love. May God bless you for your support. Please, if you know you are coming across my channel for the very first time, or you don first come, you never subscribe, wetin you dey wait for? Do me that favor by hitting on the subscribe button. As e be say this place, and na news wey e gengen, news wey e clear, na I dey bring dey come this place about celebrities. Hit on the subscribe button and turn on the notification bell so that whenever I upload a new video, you get notified. And also, don't forget to help me share, like, and comment. Yes, guys, this is so touching. This is so painful. This is so, when I mean so painful, guys, my people, my people, this one, e dey very, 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 very painful as I talk am. Yes, e dey very, very painful because e dey so sad to see say small children come dey face all these kind of things, all because of the spoilness of their father. Yes, na spoilness and the self-control. He like papa wey no get self-control. Because man wey e get self-control no go allow e family go through this kind of thing. Even if you want chuk chuk for outside, even if you want duduvaga for outside, chop and clean mouth and enter house. No be to say, ah, you must kpai there, you must dey there. No. My people, my people. Una remember say a few days ago, like 2 days ago, I came here, I told you guys that Yul Edochie first son cry come out say, make we abeg, make we pray for him father. That the way wey the father take dey treat them now, the way wey the father take dey do now, the thing get how e take dey. And we all was so, like, so sad about it. Even me, it was so touching, it was so sad. I felt it very deep in me that, oh God, a little boy of 16 years facing such thing. And my people, the one wey I come bring come out now, the thing, now, my people, the thing come get how e dey do me for body. E come get how e dey do me for body. Say even when that little boy come out, come do such thing, Yul Edochie no feel any pity, e no feel any touch. As una know say the kayamata wey Judy Austin take tie Yul Edochie, the way wey the thing is so somehow to me, like, I really don't know what to say. So somehow, because the matter come get how e dey do me for body. Say how papa go just allow him wonderful children dey face all this kind of thing, all because of say e say he wan marry second wife. Now, my people, and the thing wey you come touch me pass, my people, Queen May don come out, come talk. Ah, they say Queen May dey shed tears secretly. Una know say I always dey tell una say coming out to post 1 minute video, coming out to post, take picture and post it, does not make that person to be okay. Because you don't know what that person is facing the remaining hours of the day. You don't know what that person is passing through outside social media, outside camera. So looking at somebody posting picture does not mean that that person is happy after posting that video. I dey always dey talk am say Queen May na woman wey she no wan comot for her marriage before, just that Yul Edochie is not ready to revise back. He is not ready to turn back home. Yul Edochie not ready to go back to his family. So that's why Queen May dey make the move to leave the marriage. No be woman wey want make she leave her marriage before. They say this little boy don dey pass through a lot of depression. They say the little boy don dey pass through a lot of things, my people. A lot of things, like from small pikin to come out, come dey talk say make the world pray for e papa. Una need to know say that small pikin don pass through a lot for inside. This one, e don grow now. 16 years plus pikin, e don know wetin dem dey do for life now. E get phones now. E dey see things wey dey happen for social media now. E dey see things wey papa dey do about the matter. E dey see am say the papa no even dey show care about them again. And the little boy talk am few days ago, 3 days, 2 or 3 days ago, I posted it. He say papa no dey show concern again about them. And as all of una know, Yul Edochie na about Stadike na come be the one wey he just come carry put for head. Na Stadike be the one wey he come carry put for head, say Stadike na be the key of his life now. The rest children no be anything to am. So Queen May now don cry come out say e pikin don dey pass through a lot of depression. That the way wey their first son take dey behave now, say e no know. Say e no know. Because she say e no dey behave normal again. Like, e come be like pikin wey no dey sharp. E be like if you get pikin and that pikin na pikin wey e dey sharp before, and suddenly that pikin come dey do im own, just dey calm. Somehow you must dey feel am. Say, "Ah, wetin dey happen to my pikin?" You must dey feel am. Say, "Wetin dey happen to my pikin?" So pikin wey e be say e dey active in everything before, come dey very low. You must feel am. You must, as a responsible mother, as we all know that Queen May is a wonderful and responsible mother. A responsible mother must notice about it. Hi, my people. Yul Edochie just use him hand just take destroy family. Hi, I pray make this pikin, make the prepare no go finish this pikin. I pray make the prepare no go finish am, because pikin wey don know wetin dem dey do for life, if you dey see all these things, the thing must surely dey affect am. Na all these things na Europe, oyibo people no dey allow make children dey pass through. If children dey pass through such thing for Europe, that the government ready to take that pikin from the parents. They will say because they no want make those children dey pass through the prepare. They no want make the thing wey both of them dey do dey affect those children. Na im make am dem dey talk say government dey take children from parents for Europe. They know wetin dey make am, make dem dey take am. Because if na Europe such thing for happen, I know say this kind yeye thing no fit happen for Europe o. I know say e no fit happen. Because no man for Europe fit try this kind of thing, especially when you marry that woman for court. You no fit try am. You no fit try am. Government go just off jeje, you collect the children from them. They go say because they're not ready to settle their matter. So make dem first collect the children first. And once government don collect am, na dem fit deceive you say they go collect am, they go give you back if una don ready, if una don dey okay. Na lie o. If you were Igazo, it will be your kono. When you go come dey take am for their hand, na problem. My people, na this one me dey call twege twege. Oh, twege twege. This second born now dey feel like this. Imagine wetin that first one wey just dey into social media, the first daughter, when e just dey into social media, imagine wetin that one dey pass through outside camera. Imagine that one feeling. Imagine her feelings. So my people, I say make I come tell una say, as the little boy come out 2 or 3 days ago, come talk about the papa, yet the papa no show concern. Yul Edochie no show like, "Ah, my pikin, oh, my pikin just come out, come do such thing." Yul Edochie no show concern. Yes, he no really show concern, my people. That's why the mother come out and I come dey talk say, see wetin the pikin dey pass through for inside. Na the pikin dey pass through a lot. My people, I beg make una pray for me and her children. May God protect them. So na this one I say make I come tell una. Una do well. See you guys on my next video. Bye bye. Ciao.